Ua tsaug ntau yog. Thaum no peb sawv daws tuaj rau lub tuam tsev no yog yeej vim yog peb tus kwv Tswj Hwm tau ncaim peb sawv daws tseg lawm, tso peb sawv daws tseg, peb tau kev quaj kev nyiav, peb tau txoj kev toj xeeb luj lam, yog li nej sawv daws tsoom neej tsoom tsav tsoom kwv tsoom tij sawv daws vim txoj kev hlub, nej zam tsis dhau nej thiaj li rov qab tso mus tseg, nej thiaj li zam kom lub sij hawm zias tuaj nrog peb nyob tuaj txhawb peb lub dag lub zog. Qhov no ua rau peb cov kwv cov tij peb tsev zam cuaj zoo lub siab kawg nkaus. Hmo no tau hnov ib co lus tseem tseem ceeb los ntawm peb tus xib hwb, kuv xav tias twb tsis yog hais tias rau tej me tub me nyuam xwb, rau peb sawv daws txhua tus tuaj rau no los tej zaum tej tus yuav kawm tau qee yam. Xib hwb cov lus yog ib co lus tseem ceeb kawg, ib co lus muaj quab kawg. Ua tsaug ntau ntau rau xib hwb na, xib hwb cov lus qhuab qhia yog ib co lus zoo kawg nkaus li na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze sawv daws tuaj hauv lub tuam tsev no, thov txim ntau ntau na, hnub no vim peb tau nrog sim los yog peb tau plam peb ib tug zoo kwv ib tug zoo tij, plam peb ib txoj kev pab, mob peb lub siab tsis txawj tag. Yog li ntawd, kuv yuav los hais ob peb lo lus, txawm tias hais tau li cas los vim muaj kev ntxhov siab ces hais tau siab tau nqis li cas los nej sawv daws zam lub txim na. Nej kuv hais peb lo lus rau cov me nyuam na, tej zaum nej tsis paub kuv, kuv yog nej ib tug uncle thiab na. Koj txiv wb mas wb sib paub zoo, kuv nyob Sacramento, ces koj txiv mas koj txiv ua li nej sawv daws puav leej hais os. Koj txiv yog ib tug neeg siab loj siab dav, nyiam nyiam pab kwv tij neej tsa. Hauv peb cuaj kwv tij no ces muaj kev noj tsis qab nyob tsis zoo li no los yog hais tias muaj tshoob muaj kos ces peb tsuas zoo tau liab koj txiv xwb. Ces koj txiv tuaj mus ua tshoob ua kos sab pem peb los peb yeej tau tib sib ua luag mus rau qhov txhia qhov chaw thiab twb tsis yog nej yuav nco nej txiv xwb. Peb tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg tau kev pab los ntawm koj txiv, peb yuav nco koj txiv ib yam nkaus li ntawd. Thiab puas tas xib hwb hais ib lo hais tias nej cov tub, nej cov me ntxhais, ua li los tej laus hais tias niam thiab txiv ces zoo li lub ntuj na, tas lub ntuj lub teb. Niam tij thiab tij laug ces yog niam yog txiv na, puas tas xib hwb hais ib lo lus li no. Thaum txiv nyob na, txiv nyob txiv yog nej txiv, txiv yog lub kaum roos nej sawv daws os. Nej muaj dab tsi nej tau kev sab laj rau txiv, tam sim no txiv ncaim lawm, nej muaj qhov twg tsis tau, nej muaj qhov twg tsis tau, txiv tsis nyob ntawd muaj lub tswv yim pab nej lawm. Yog li no, koj yog tus tub hlob na, koj yog tus tub hlob, tiam sis koj yuav sawv cev los ua koj cov me kwv yau niam thiab txiv os. Ok, qhov sib qhov hnyav peb cov Hmoob mas yog tus tub hlob no ces qhov sib qhov hnyav muaj ntsis raug rau tus tub hlob, txawm tias raug tau li cas los ua lub siab ntev nawj mog. Li cas los sawv daws twb yeej hais tias sib kiag txoj kev sib hlub, sib sib hlub na mog. Txawm hais tias txiv mus lawm los txoj kev no ces mob kev yuam ces peb sawv daws ceeb tsis tau. Koj txiv thiaj zoo li ib huab cua ces plam rau peb huab tsis tau, tu siab kawg nkaus na mog. Me nyuam nej nyob nej sib sib hlub na mog. Yog li no uas ua tsaug ntau ntau na, rau ib tsoom niam ib tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, cov phooj cov ywg, cov txheeb cov ze, nej sawv daws lauj qab lauj num zias tseg tuaj pab txhawb peb tsev xyom cuab lub dag lub zog, tseem ceeb tshaj plaws los mus rau xws li uas muaj, kuv kuj tsis paub zoo thiab tiam sis yog tias kuv tsis yuam kev na, muaj ob lub church, ib lub hu ua Agape Alliance Church, ib lub yog Living Hope Community Church no, yog ob lub church uas peb sawv daws cia siab rau. Yog li no peb tsawg tsawg kwv tsawg tij, hnub no peb pam kiag peb tus kwv tus tij no, ces peb thiaj tso plhuav nim no qav num ib puas tsav yam rau xib hwb nej cov pawg ntseeg na, xws li kuv kuj tsis paub zoo, tej zaum yuav yog lub church uas Living Hope nim no Community Church na. Es ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau vim qhov tias peb tau kev txom nyem, peb tau kev quaj kev nyiav, peb tsis pom qab yuav ua li cas. Yog li no nej los sawv cev peb, nej los ua peb tus txha, nej los ua peb tus thawj neeg kiag, qhov no pab rau peb, peb zoo lub siab kawg nkaus, tsis muaj ib yam dab tsi pauv to na mog. Es nej txhob tso peb pov tseg thiab. Tsis tas li ntawd los nej twb pom tias peb tus kwv tso peb sawv daws tseg tiam sis mas tshuav cov me tub me nyuam na, Niaj hnub nrog nej mus tom tshawj txij toj txij peg, yeej mus qhuab yeej mus qhia, txaus cem yeej mus cem, kom tsim txiaj mus kom ua tau ib co tub ib co ntxhais zoo mus thaum kawg nej lub tshawj los yeej yuav tau suab tau npe tau koob tau hmoov ib yam nkaus. Ua tsaug ntau ntau na nej tso qab tso ntoo tseg nej tuaj pab peb, nim no le qab le mus tuaj pab sawv cev, nim no ua peb tus kwv no lub paj lub xaus yog ib qho zoo kawg nkaus. Qhov no ua nej tsaug tsis tas tsis kawg na, tus txiaj tus ntsig tej zaum peb yuav pauj tsis tau lawm, tiam sis kev txawj kev ntse laj lim tswv yim yuav tsis muaj, tiam sis peb cov kwv cov tij nyob hauv no muaj ob peb tug nyob hauv no thiab na. Ua li kuv hais ntawd, laj lim tswv yim dab tsi kev txawj kev ntse yuav pab tsis tau, tiam sis lub dag lub zog muaj, txhob ua siab deb na. Txawm hais tias tus ho nrog nej mus nej pawg tod los tib yam, ho peb cov ho tus ua tsis tau mus los txhob ua siab deb na. Yog muaj dab tsi, yam hais tias ib yam khoom no nqa hnyav li cas los txhob ua siab deb, kuj txwm hais, yam peb khoom peb pab tau peb yeej yuav sib pab mus na. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Tsis tas li los nej cov niam tsev txiv tsev, sawv daws kuj tuaj hnub no nej kuj tuaj pab hu ib co nkauj zoo kawg txhawb rau peb tus kwv ua rau peb cov tsev neeg, peb kuj zoo siab kawg na, peb mloog nej cov nkauj xwb kuj ua rau peb zoo zoo siab kawg. Tiam sis dhau plaws qhov ntawd no ces peb rov qab xav txog tias peb tus kwv los ncaim peb tiag los ces ua rau peb lub siab puv tsoom thiab. Tiam sis li cas los yeej zoo siab kawg tias nej yeej tuaj pab peb txhawb peb lub dag lub zog kawg. Ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na, ua nej sawv daws tsaug ntau ntau thiab ua ob lub tshawj rau thiab los rau xib hwb, los rau xib hwb cov qhab nab, cov txwj laug, cov niam tsev txiv tsev, es zaum no nej tuaj pab peb, peb yuav muab tsis tau dab tsi rau nej, tiam sis peb tus kwv txawm ncaim lawm los tej zaum nws yeej yuav pom nej txoj kev pab, nws yuav foom koob foom hmoov rau nej kom yav no tom ntej ua dab tsi kom tsis txhob muaj mab daws tes, txhob muaj npua daws taw na. Es ua tsaug ntau ntau, peb tsis muaj dab tsi ua nej tsaug los kuv qhuav ua nej sawv daws tsaug xwb, tab nrog nej sawv daws tuav npe tsis txhua los nej txhob xav li cas, nej puav leej muaj xuaj los peb xoj nyob rau lub tshawj no nej twb tuaj coob npaum li no na. Es zoo siab ntau ntau ua nej sawv daws tsaug na mog. Es kuv tsuas hais li no xwb, txawm tias tau li cas los nej sawv daws zam lub txim pub na mog. Es ua tsaug ntau.